מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף נ ט עמוד א'. לאמיר נעמען דף נ ח עמוד ב' גאנץ אונטן די לעצטע צוויי שורות. בעא מיניה רב חייא בר יוסף משמואל. רב חייא בר יוסף פרעגט אינטערעסאנטע שאלות צו שמואל, און ער פרעגט אים אזוי, כהן גדול שקידש את הקטנה ובגרה תחתיו מהו? ווען איך זאל האבן א כהן גדול, ער האט גענומען א כלה, יעצט ער האט זי גענומען איז זי נאך געווען א קטנה, יעצט למעשה ביז מ'איז אנגעקומען צו די חתונה, זי איז שוין געווארן א בוגרת, די שאלה איז יעצט מעג ער ווייטער גיין מיטן חתונה, אדער ניין איין מינוט, זי איז א בוגרת, א בוגרת מעגסטו נישט נעמען, און אויב אזוי לכאו' קען ער נישט ווייטער גיין מיט די חתונה. און לאמיר אביסל מער מסביר זיין די גאנצע שאלה דא. די תורה זאגט אונז, והוא אשה בבתוליה יקח. די תורה רעדט צום כהן גדול, און ער זאגט זאלסטו וויסן, אז דו וועסט נעמען א פרוי, בבתוליה יקח. און די שאלה איז וואס מיינט דאס בבתוליה? דאס איז אמאל קלאר, די תורה זאגט אונז זאלסטו וויסן, דו כהן גדול, דו קענסט נישט חתונה האבן מיט וועם דו ווילסט. א פרוי וואס זי האט שוין מאל געוואוינט מיט איינעם, אזא פרוי מעגסטו נישט נעמען, בבתוליה יקח. די שאלה איז אבער, וואס הייסט, יעדע מיידל קען איך יא נעמען? אדער ניין מיט דעם איז אויך די כללים? ווי מיר זעהן די קומענדיגע משנה, די משנה זאגט אונז אז א בוגרת דאס קען ער שוין נישט נעמען. אין אנדערע ווערטער אזוי, א מיידל ביז צו די 12 יאר אלט ווערט זי אנגערופן צו א קטנה. נאכדעם פאר זעקס חדשים ווערט זי אנגערופן צו א נערה, און שפעטער ווערט זי אנגערופן צו א בוגרת. יעצט די חילוק צווישן די קטנה מיט א בוגרת איז לגבי די בתולים. בשעת ווען זי איז נאך א קטנה, איר בתולים מיינט נישט דא דווקא די בתולים אליינס, ווייל דאס האט זי אייביג ביז זי וועט האבן א ביאה, מען רעדט דא מער פון די סימני בתולה. די רחם איז פארמאכט, נאר וואס גרעסער זי ווערט, עפנט זיך אביסל די עפענונג, און פאר דעם פארלירט זי די סימני בתולה. און ממילא, ווילאנג זי איז א קטנה, ווילאנג זי איז א נערה, דעמאלס האט זי נאך די בתולים, דאס מיינט זי האט נאך די סימני בתולה. די רחם איז נאך פארמאכט און פארדעם האט זי נאך די סימנים. די מינוט יעצט וואס זי ווערט גרעסער, זי ווערט שוין א בוגרת, פארלירט זי דאס, דאס איז נישט א זאך וואס זי טוט, נאר וויבאלד זי ווערט גרעסער, זי ווערט עלטער, געשעט דאס. און אויף דעם זאגט מיר די משנה, אויף דף נ ט עמוד א' זאגט מיר די משנה, זאלסטו וויסן, ווען די תורה זאגט מיר, והוא אשה בבתוליה יקח, זאגט דיר די תורה זאלסטו וויסן, דו דארפסט נעמען א פרוי וואס איז אינגאנצן די בתולים דארטן, דאס מיינט אדער א קטנה אדער א נערה, דאס קענסטו נעמען. גיי נעמען א בוגרת, דאס טארסטו נישט נעמען. און ממילא זאגט יעצט, איך האב דא א אינטערעסאנטע שאלה, אזוי פרעגט ער צו שמואל. ווען די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן, בבתוליה יקח. רעדט די תורה יעצט פון די חתונה האבן? בשעת ווען איך קום יעצט אונטער די חופה, איך קום צו די חתונה, מוז זי מוז זי זיין א מיידל, דאס הייסט זי קען נאך נישט זיין קיין בוגרת? אדער ניין ניין ניין, מען רעדט דא בשעת אירוסין. בשעת אירוסין מעג זי נישט זיין קיין בוגרת. וואס געשעט שפעטער, ווי לאנג ס'דויערט פון אירוסין ביז צו די חתונה גייט מיר נישט אן. און פאר דעם אין אנדערע ווערטער פרעגט ער אזוי, די כהן גדול איז צוגעגאנגען צו א מיידל, וואס אוודאי בי יעצט זי איז נאך א קטנה, ער קען זי מקדש זיין, אלעס פערפעקט. און טאקע געווארן דא, האט מען געמאכט אירוסין. יעצט למעשה, ס'איז אדורכגעגאנגען שטיק צייט ביז מ'איז אנגעקומען צו די חתונה, און יעצט זי קומט אונטער די חתונה און זאגט איין מינוט איך בין שוין א בוגרת, איך ווייס נישט מעגן אונז צוויי חתונה האבן צו נישט. און דאס איז יעצט געווען די שאלה וואס מ'פרעגט צו שמואל וואס טוט מען אזא סארט מצב? זי קומט יעצט צו די חופה, זי קומט יעצט צו די חתונה און זאגט איך בין שוין א בוגרת. מעג מען יעצט חתונה האבן צו אזא פרוי צו מעג מען נישט חתונה האבן צו זי? און אויף דעם קלערט ער אזוי, בתר נישואין אזלינן, או בתר אירוסין אזלינן. היות די תורה זאגט מיר והוא אשה בבתוליה יקח, דארף איך פארשטיין די יקח אויף וואס באציט זיך דאס? איז די יקח אויפן צד פון אירוסין? און אויב אזוי, יא, בשעת אירוסין איז זי נאך געווען א קטנה, איז אוודאי קענסטו זי נעמען. אדער ניין, יקח גייט אויפן נישואין, און בשעת נישואין איז זי נאך אלץ געווען, איז זי שוין געווען א בוגרת, און אויב אזוי זאלסטו וויסן, קענסטו זי נישט גיין נעמען. איז אמר ליה, זאגט אים שמואל זאלסטו וויסן, תניתוה. ס'איז א זייער פיינע שאלה, אבער אונז האבן דאס שוין געלערנט אין א משנה, אין די משנה וואס אונז האבן שוין געלערנט דף נ ו עמוד ב'. די משנה זאגט אונז אזוי, נתארמלו או נתגרשו, ווען איך האב דא א כהן גדול וואס האט זיך גענומען א פרוי וואס האט נישט געמעגט וואוינען מיט זי, לאמיר זאגן ער האט גענומען א אלמנה, די שאלה איז יעצט, ווען זי איז געווארן א אלמנה, דאס הייסט די כהן גדול איז יעצט געשטארבן, אדער נתגרשו, די כהן גדול האט זי גע'גט, אויף דעם האבן מיר געהאט א קלער, סיי ווען זי איז א בת כהן, מעג זי יעצט צוריק גיין צו איר טאטנ'ס שטוב און עסן תרומה דארטן, סיי ווען זי איז א בת ישראל, מעג זי גיין חתונה מיט א צווייטן כהן. אין אנדערע ווערטער, האט זי א דין פון א חללה אדער האט זי נישט קיין דין? און דארטן האבן געלערנט אזוי, מן הנישואין, אויב דער כהן גדול האט שוין חתונה געהאט צו זי, דעמאלס פסולות. זי האט שוין א דין ווי א חללה, און אלס בת כהן האסטו פארלוירן דעם זכות צו עסן תרומה ביי דיין טאטנ'ס שטוב. אלס בת ישראל, דו האסט פארלוירן דעם זכות, דו קענסט נישט חתונה האבן מיט א כהן. אבער מן האירוסין, אויב דאס איז אבער נאר געשען מן האירוסין, אין אנדערע ווערטער די כהן גדול מיט זי נאר געווען אירוסין צווישן זיי צוויי, דעמאלס כשרות, זאלסטו וויסן נישט קיין שום פראבלעם, יא זי קען חתונה האבן צו א כהן, זי קען עסן תרומה ביי איר טאטנ'ס שטוב, ס'איז אלעס פיין און וואויל. זאגט שמואל, נו זעסטו דאך פון דארטן. ווען די תורה זאגט מיר די כהן קען נישט חתונה האבן מיט א גרושה, שטייט אויך דארטן דעם לשון פון קיחה, ווי די תורה זאגט אונז, ואשה גרושה מאישה לא תקח. אז אויך ווען די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן אלמנה טאר איך נישט נעמען, זאגט מיר די תורה אויך דעם לשון פון יקח, אלמנה לא יקח. און אויב אזוי, אזוי ווי דארטן פארשטיי איך, ווען הייבט זיך אן דער פראבלעם, דאס איז נאר ווען ס'איז געווען טאקע נישואין, אבער אירוסין רעדט דאס פארקוק איך דאס איז גארנישט, איז לכאורה די זעלבע זאך דא אויך. ווען די תורה זאגט מיר ויהי אשה בבתוליה יקח, פארלאנגט די תורה אז בשעת מען קומט צו די קיחה, וואס מיינט קיחה? ווי מען האט יעצט געזען ס'מיינט נישואין, מאך זיכער אז זי איז נישט קיין בתולה, מאך sorry מאך זיכער נישט קיין בוגרת. אויב אבער זי איז יא א בוגרת, האסטו א פראבלעם. איז אפילו קומסטו מיר פארציילן, אה זאלסט וויסן בשעת מ'האט געמאכט דעם שידוך, בשעת אירוסין איז זי נאך געווען א קטנה. שכוח, אבער דאס איז נישט וואס די תורה פארלאנגט. תורה פארלאנגט ויהי אשה בבתוליה יקח, אז בשעת ווען מ'קומט צו נישואין, דארף זי נאך זיין א קטנה. און אויב אזוי זאלסטו וויסן, שמואל געוואלט זאגן, זעסט א קלארע ראיה פון דארטן, די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן ווען ס'קומט צו די חתונה, קענסט דו נישט האבן קיין בוגרת. אמר ליה, זאגט אים אבער צוריק און ער זאגט ניין וואס עפעס? דארטן לשויי חללה, דאס לא קמיבעיא לי, דארטן נאך געווען קלער, איז זי א חללה, דערפאר זי האט חתונה געהאט צום כהן גדול, okay דו האסט חתונה געהאט צוזאמען אה ביסט א חללה, ס'איז נאר געווען אירוסין אה ביסט נישט קיין חללה מילא די תוצאות איז, בת כהן קענסט גיין צום טאטן, בת ישראל קענסט חתונה האבן צו א כהן. אבער זאגט ער פון דארטן קען מען נישט לערנען, ווייל דארטן די שאלה נאר געווען איז זי א חללה איז זי נישט קיין חללה, קום איך דיר מחלק זיין, ביי די חתונה יא, יעצט ביסטו א חללה, פאר די חתונה האסטו נישט קיין דין פון חללה. און דאס איז מיר זייער פשוט דאס ווייס איך אויך. פארוואס? דביאה הוא דמשוי חללה, ווי די תורה זאגט אונז דארטן לא יחלל בעל בעמיו, לא יחלל זרעו בעמיו, זרעו בעמיו מיינט דאך צו זאגן ווען קען מען ווערן א חלל, ווען געשעט אזא מציאות, דאס איז נאר ווען ס'איז דא א possibility צו זיין זרעו, דאס מיינט אז ערשט נאכן חתונה, און די ראשונים קלערן שוין, מוז זיין חתונה מיט ביאה צו אנע ביאה, ס'איז א עקסטער שמועס. אבער על כל פנים זאגט ער צו אים קוק הער דאס ווייס איך דארטן, דו ווייסט פארוואס דארטן רעדט מען פון חתונה געהאט דווקא? יא ווייל דארטן איז געווען א שאלה פון חלל, און אויב איז זי א חלל יעצט געווארן א חללה, דעמאלטס קען זי שוין מער נישט עסן תרומה ביי איר טאטן שטוב, און דעמאלטס אלס בת ישראל קען זי נישט חתונה האבן צו א כהן. אבער דארטן איז געווען א חללה שאלה, דאס איז נישט אונזערע שאלה דא. דא האבן מיר א פשוטע שאלה ווען די תורה זאגט מיר לא יקח, ווייס איך נישט, מיינט די תורה צו זאגן אירוסין, און אויב אזוי ביי די time ווען זי קומט צו די חתונה ווי א בוגרת, שטערט עס מיר נישט. אדער ניין די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן, איך מיין חתונה האבן, און אויב ביז צו די חתונה זי איז שוין ערגעץ at some point ווערט זי צו א בוגרת, זאלסטו וויסן דאס איז א פראבלעם. און מילא זאגט ער כי קמיבעיא לי, איך האב דא אונזערע שאלה ווען די תורה זאגט אונז ויהי אשה בבתוליה יקח מאי וואס איז דא די הלכה? יעצט דאס דארף מען אויסשמועסן, דאס איז קלאר. לאמיר זאגן די כהן גדול האט זי גענומען אלס קטנה, חתונה געהאט אלס קטנה, אלעס פיין און וואויל. נאר שפעטער איז זי געווארן א אז זי איז געווארן א בוגרת, איז אוודאי דאס נישט קיין שאלה נישט. אזוי ווי דער כהן גדול מעג וואוינען מיט זיין אייגענע פרוי שפעטער איז זי שוין א פרוי וואס איז שוין נישט קיין בתולה, איז דאס נישט קיין פראבלעם. so די שאלה איז נאר דא ווען מען קומט צו די חתונה, און יעצט בשעת מען קומט אוי די חתונה איז אנגעקומען די date איז אנגעקומען, און איין מינוט זי איז א בוגרת, דא האט מען געהאט א שאלה, קען זיין היות די אירוסין איז נאך געווען בשעת זי איז נאך געווען א קטנה, קוק איך אויפן אירוסין און איך פארקוק די גאנצע נישואין, אדער ניין ווען די תורה זאגט מיר ויהי אשה בבתוליה יקח, מיינט עס ביי די חתונה, און ביי די חתונה דארפסטו זיכער מאכן זי איז נישט קיין בוגרת. און אויף דעם וועט די גמרא זאגן, פיין, זאלסטו וויסן, דאס הייסט, ער שמועסט נאך אויס די שאלה, קיחה דקידושין בעינן, ווען די תורה זאגט אונז יקח מיינט דאס בשעת'ן קידושין, או קיחה דנישואין בעינן, און אויב אזוי זאלסטו וויסן ביי די נישואין איז זי שוין געווען א בוגרת, אויב אזוי איז דאס אסור. איז אמר ליה, זאגט אים שמואל ווייטער, אה, הא נמי תניתוה, די שאלה, יא, אונז האבן דאס שוין געלערנט, לאמיר עס נאכאמאל ברענגען א צווייטע משנה. די משנה זאגט אונז, ארס את האלמנה, ונתמנה להיות כהן גדול. א אינטערעסאנטע פאל. א כהן הדיוט קומט, און ער מאכט דא אירוסין מיט א אלמנה. יעצט מיר ווייסן דאך, די גאנצע פראבלעם פון א אלמנה, דאס איז נאר לגבי א כהן גדול. כהן הדיוט האט בכלל נישט אזא פראבלעם. קומט יעצט די כהן הדיוט, ער מאכט אירוסין מיט א אלמנה. יעצט למעשה נתמנה לכהן גדול. זאגט ער איין מינוט, וואס גיי איך דא טון? אלס כהן גדול קען איך נישט נעמען קיין אלמנה. יא, ווען איך האב געמאכט אירוסין האב איך יא נאך געקענט, אבער יעצט קען איך שוין נישט. איז קען איך יעצט ווייטער גיין מיט מיין שידוך צו קען איך נישט? און אויף דעם די הלכה איז יכנוס, יא, ער קען ווייטער גיין, ס'איז אלעס פיין און וואויל. וויל ער ענטפערן, אה, זעסטו דאך פון דארטן, א פרוי וואס לכתחילה האב איך געמעגט נעמען, הגם יעצט האט זיך עפעס געטוישט און יעצט קען איך זי שוין נישט נעמען, אבער היות לכתחילה ווען איך האב זי געקענט נעמען, האב איך זי גענומען כשר'ערהייט. ווי למשל אלס כהן הדיוט האב איך גענומען א אלמנה, ווי למשל איך האב דא גענומען א פרוי וואס איז נאך געווען א קטנה, אויב אזוי קען איך שפעטער ווייטער גיין. פארוואס? לכאורה ווייל איך קוק אויפן אירוסין, אין די מינוט בשעת אירוסין איז געווען okay, איז דאס okay פאר יעדן פאל. און אויב אזוי האט ער געוואלט ברענגען א ראיה, אזוי ווי די אלמנה וואס האט חתונה געהאט צום כהן הדיוט, קען די כהן גדול שפעטער ווען ער איז געווארן כהן גדול ווייטער גיין מיט די נישואין, אזוי דא אויך לכאורה האט ער קענען ווייטער גיין. אויף דעם זאגט די גמרא ניין, שאני התם, דו ווייסט פארוואס דארטן ווען איינער איז נתמנה לכהן גדול ווייסט פארוואס טאקע מען קען ווייטער גיין, דכתיב ויקח אשה, די תורה זאגט אונז דארטן אלמנה וגרושה וחללה זונה, די גמרא משנה די פסוק גייט אדורך דארטן, זאגט ער זאלסטו וויסן, כי אם בתולה מעמיו יקח אשה. איז לכאו' דאס ווארט אשה איז איבריג, ווייל די תורה וואלט מען קענט זאגן כי אם בתולה מעמיו יקח. וואס איז די ווארט אשה וואס ער לייגט דא צו? אלא מאי די תורה וויל דיר זאגן זאלסטו וויסן, אשה לערנט מיך אויס, ס'איז דא עפעס איינער וואס איז מותר. דו ווייסט ווער ס'איז יא מותר? אפילו איך האב דיר געשריבן אלמנה מעגסטו נישט נעמען, אבער אשה איך שרייב דיר איבער די געוואלד זאלסטו וויסן דו מעגסט אין איין פאל יא נעמען אלמנה. דו ווייסט אין וועלכע פאל? אה, אין אזא פאל וואס בשעת מעשה ווען דו האסט זי גענומען ביסטו געווען די כהן הדיוט, האסטו דאך געמעגט נעמען אלמנה, יעצט ביסטו נתמנה געווארן צו כהן גדול, זאגט מיר אשה זאלסטו וויסן אה דו קענסט ווייטער גיין דו קענסט חתונה האבן. און אויב אזוי זאגט ער זאלסטו וויסן, דו ווילסט עס מאכן א צושטעל צו דארטן צו אונזערע שאלה, זאג איך ניין, דארטן זאגט מיר די תורה אלמנה, די תורה זאגט מיר דאס ווארט אשה, און אויב אזוי פארשטיי איך okay זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, א עקסטער ווארט, אה, דארטן איז דא א היתר, אבער ביי אונזערע שאלה איז נישט דא דעם היתר. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, הכי נמי כתיב אשה, לכאורה איין מינוט, אז דו קוקסט אן דעם פסוק דארטן, דעם פסוק ווערט נישט נאר דערמאנט אלמנה, ס'ווערט אויך דערמאנט כי אם בתולה, שטייט אויך דארטן אשה, דאס הייסט די זעלבע פסוק, לאמיר נישט גיין צו א צווייטן פסוק, אין דעם פסוק דאס ווארט אשה איז איבריג. אויב זאגסטו מיר אז די אשה איז מיר מגלה אז ס'איז דא אמאל א פרוי וואס באמת טארסטו נישט נעמען, נאר אויף א געוויסע אופן מעגסטו זי יא נעמען, לאמיר קוקן, ס'שטייט נישט נאר אלמנה דארטן, בתולה שטייט אויך דארטן, און אויב אזוי קען איך דיר זאגן די זעלבע פאל. אויב לאמיר זאגן בשעת מעשה ווען איך האב זי גענומען ביי אירוסין איז זי נאך געווען א בתולה, זי איז נאך געווען א קטנה, איז יעצט ווען איך קום צו די נישואין איז זי שוין געווארן א בוגרת, אה אשה זאגט מיר okay ווי לאנג איז לכתחילה געווען, ס'איז אלעס פיין געווען, איז דאס ווייטער okay. און אויב אזוי לאמיר אויך נוצן די אשה פאר אונזערע שאלה. און אויף דעם זאגט ער ניין, אחת ולא שתיים. למעשה די תורה זאגט אונז אשה בלשון יחיד, זאגט מען תורה זאלסט וויסן איינמאל געב איך דיר דעם היתר, און דו ווייסט פאר וועם איך געב דעם היתר, דאס איז נאר אין א פאל פון א אלמנה, עס איז געווען א אלמנה, און ער איז געווען א כהן הדיוט, און בשעת מעשה האב איך נאך געמעגט, נאר שפעטער נתמנה געווארן צו כהן גדול, אה זאלסטו וויסן יקח אשה, זאלסטו וויסן ס'איז אלעס פיין און וואויל. אבער אין פאל פון בתולה, דאס לייג איך נישט קיין אשה אויף דעם. דאן פרעגט די גמרא מה ראית? שכוח, א מינוט א מינוט, וואס ביסטו געגאנגען און מחליט געווען, אלמנה דיר וועל איך געבן דעם היתר, יעדע אנדערע פאל דא געב איך דיר נישט קיין היתר, ווי קען דאס זיין? וואס האסטו איינגעזען דאס מער ווי דאס? און אויף דעם ענטפערט די גמרא, הא אישתני גופה, הא לא אישתני גופה. ס'איז א פשוט'ע סברה. די אלמנה וואס האט חתונה געהאט אדער געווען אירוסין צו א כהן הדיוט און ער איז שפעטער געווארן נתמנה צו א כהן גדול, דארטן איז מער מסתבר צו זאגן קוק אהער, זי האט זיך גארנישט געטוישט, דער וואס האט זיך געטוישט איז געווען דער כהן, פריער איז ער געווען א כהן הדיוט, יעצט איז ער געווארן צו א כהן גדול. איז מסתבר קוק די פרוי וואס דו האסט דיך גארנישט געטוישט אלעס איז געבליבן נארמאל, איינמאל שוין געווען מותר, בלייבסטו ווייטער מותר. אבער א פרוי וואס האט אין זיך זיך געטוישט, ווייל ביז יעצט איז זי געווען א קטנה יעצט איז זי געווארן א בוגרת, בשעת זי האט זיך געטוישט, עפעס האט זיך נשתנה געווארן אין איר, איז דאס אסאך א גרעסערע חידוש צו זאגן, א פרוי וואס לכתחילה איז געווען מותר, יא ווייל זי האט אויסגעזען אזוי, אבער יעצט האט זי זיך געטוישט מעגסטו זי נאך אלץ ווייטער נוצן, מעגסט זי נאך ווייטער ווייטער נעמען, האט נישט קיין הענט און פיס. און מילא אז דו פרעגסט מיר וואס איז מער פשוט אויף וואס זאל איך לייגן די אישו, וועל איך דיר אוודאי זאגן אויפן פאל פון אלמנה וואס האט חתונה געהאט צום כהן הדיוט, כהן הדיוט איז יעצט געווארן נתמנה צו א כהן גדול, און פאר דעם זאגט מען די תורה אשה, אבער א פרוי וואס האט זיך געטוישט אין זיך, דארטן קען איך דיר נישט געבן דעם היתר, און דארט זאגט ער זאלסטו וויסן, גיי לערנען פון דא, דאס קען מען נישט ארויסלערנען פון דא. זאגט די הייליגע משנה, לאמיר יעצט, מ'האט באמת שוין דערמאנט די משנה, און אויף דעם גייט די משנה, און לאמיר דא טאקע מסביר זיין, כהן גדול לא ישא אלמנה, ווי מיר ווייסן דאך א כהן גדול, ער טאר נישט חתונה האבן מיט אלמנה, און זאלסטו וויסן ווען איך זאג דיר דאס ווארט אלמנה מיין איך צו זאגן בין אלמנה מן האירוסין, סיי לאמיר זאגן פארדעם זי האט נאר פארלוירן איר חתן, דאס הייסט זי האט זיך משדך געווען מיט א צווייטן, ס'איז שוין געווען אירוסין דארטן, דער חתן איז געשטארבן, ווערט זי יעצט אנגערופן אלמנה, קיינמאל נישט געווען קיין ביאה דארטן, אבער זאלסטו וויסן זי האט דעם טיטל אלמנה אויף זיך, אויב אזוי זאלסטו וויסן זי קען נישט חתונה מיט א כהן גדול. און אוודאי אויך נישט בין אלמנה מן הנישואין. א פרוי וואס איז זי האט שוין חתונה געהאט מיט יענעם, און יענער איז געשטארבן, איז אוודאי אזא פרוי קען נישט חתונה האבן מיט א כהן גדול. נאך א זאך, ר' מאיר זאגט אונז ולא ישא את הבוגרת, ווי אונז האבן יעצט געשמועסט א גאנצע צייט, די כהן גדול וועסט חתונה האבן, אז דו ביסט נאכנישט כהן גדול, און שפעטער ביסטו געווארן א כהן גדול און דו האסט שוין חתונה, דאס איז אלץ נישט קיין שום פראבלעם, ס'איז נאר ווען דו אלץ כהן גדול יעצט וועסטו חתונה האבן, אז דו וועסט וויסן יעצט, זוכסט א שידוך יעצט, דו ווייסט וועם דו דארפסט נעמען, זאגט מיר רבי מאיר זאלסטו וויסן, קיין בוגרת קענסטו נישט נעמען, א קטנה קענסטו נעמען, א נערה קענסטו נעמען, אבער מער ווי דאס קענסטו נישט נעמען, ווייל א בוגרת, דאס פעלט שוין, דאס הייסט שוין נישט ויהי בבתוליה יקח. מה שאין כן רבי אלעזר ורבי שמעון מכשירין, זיי האבן געהאלטן ביי בוגרת ס'איז פיין ס'נישט קיין שום פראבלעם, בוגרת מעג מען נעמען, זי האט קיינמאל נישט געהאט קיין בעילה פון קיין צווייטן נישט, וואס? די די בתולים איז נישט 100%, ס'האט זיך שוין אביסל געעפנט, זי איז שוין געווארן אביסל גרעסער, דאס מאכט מען נישט אויס. און די גמרא האט מסביר וואס דא די מחלוקת איז. זאגט די משנה נאך א דין, ולא ישא את מוכת עץ. דאס איז אבער קלאר זאלסטו וויסן, ווען איך האב דיר גע'אסר'ט א פרוי, מיין איך דיר נישט דווקא צו זאגן ווייל זי האט געהאט א בעילה און דורך דעם האט זי פארלוירן איר בתולים. ס'קען אמאל זיין אפילו זי האט נאר פארלוירן איר בתולים דורך זי געכאפט א קלאפ. זאלסט וויסן יעדער לפי שיטתו, אין יעדע מצב, ביסט געווען א קטנה, ביסט געווען א נערה, לפי ר' מאיר אדער אפילו לפי לפי ר' אלעזר מיט ר' שמעון, א בוגרת זאלסטו וויסן, די מינוט וואס דו האסט למעשה פארלוירן די בתולים, פארוואס ווייל האסט געכאפט א קלאפ, גארנישט מיט ביאה איינגעלייגט נאר פשוט געכאפט א קלאפ, זאלסטו וויסן, האסט פארלוירן דיין בתולים, איז למעשה ביסטו אסור צו חתונה האבן א כהן גדול. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, תנו רבנן, דער פסוק זאגט אונז אלמנה לא יקח, און אויף דעם האבן מיר יעצט געלערנט אין די משנה, בין אלמנה מן האירוסין, בין אלמנה מן הנישואין, ס'גייט נישט אן וואס פאר אלמנה דו ביסט, סיי מן האירוסין, א מורא'דיגע חידוש אין דעם, אפילו האסט קיינמאל נישט געהאט קיין ביאה, אפילו האסט גארנישט געהאט מיט א מאן איינגעלייגט, אסאך ווי דו האסט געהאט הרי את מקודשת, האסט געהאט עפעס א קידושין דא, אירוסין האסטו געהאט, מער ווי דאס האסט נישט געהאט, יא דו האסט שוין דעם טיטל אלמנה, דו טארסט נישט חתונה מיט א כהן גדול, און בין אלמנה מן הנישואין, און אזוי אויך די אלמנה מן הנישואין. אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, פשיטא, וואס איז די גרויסע חידוש אין דעם? נו אוודאי, וואס הייסט, אלמנה איז א אלמנה, וואס גייט מיר אן אין וועלכע מצב, יא חתונה געהאט פארדעם, נישט חתונה געהאט פארדעם, לכאורה וואס איז די גאנצע חידוש, נעמסט נישט פשוט, אלמנה הייסט אלמנה. אויף דעם זאגט די גמרא ניין, מהו דתימא איך וואלט אפשר געהאט א צד צו זאגן לילף אלמנה אלמנה מתמר, לאמיר זוכן ערגעץ נאך אין די תורה, לאמיר זען צו מען טרעפט נאכאמאל דאס ווארט אלמנה, און לאמיר זען וואס די טייטש איז דארטן. און מען זעט דאך ביי די מעשה פון תמר, נאכדעם וואס זי האט שוין פארלוירן די צוויי ערשטע מענער, ער מיט אונן, קומט זי יעצט צו יהודה און זי וויל חתונה מיטן דריטן קינד, זי וויל חתונה מיט שילה. זאגט יהודה ניין ניין ניין, דו ווארט, שבי אלמנה בבית אביך, דו גיי צוריק אהיים, און דארטן אוודאי רעדט מען אלמנה, וואס מיינט עס זי האט שוין פארלוירן איר צוויי מענער, מיינט עס אוודאי מן הנישואין, און אויב אזוי וועל איך דיר אפשר זאגן מה להלן מן הנישואין, אזוי ווי דארטן ווען די תורה דערמאנט מיר דאס ווארט אלמנה, מיינט עס דאך מן הנישואין, אף כאן מן הנישואין, אפשר דא אויך ווען די תורה זאגט מיר אלמנה, מיינט עס אויב אזוי מן הנישואין, און אויב אזוי ווען די תורה רעדט צום כהן גדול, און די תורה זאגט צו אים, אלמנה וגרושה, רעד איך נאר פון א אלמנה וואס האט חתונה געהאט, אבער מן האירוסין איז דאס אוודאי נישט. איר וועסטו מיר פרעגן איין מינוט. ווייסט וואס, לאמיר זיך א מינוט אריינלייגן אין דעם. ווייסט וואס, מ'רעדט נאר פון א אלמנה וואס האט חתונה געהאט. אבער איין מינוט. אויב האט זי שוין חתונה געהאט, איז זי דאך שוין נישט קיין בתולה, איז דאך anyways אסור. עס קען דאך נישט זיין די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן א פרוי וואס anyways אסור איז ממילא איז נאכאמאל אסור. יעצט האט זי באקומען א נייע טיטל אלמנה. זי איז שוין נישט קיין בתולה. נו אויב אזוי ווי קען זיין בכלל א הוה אמינא אז מען רעדט נישט פון א פרוי וואס איז נישט געווען קיין נשואה, נישט געווען קיין ארוסה? תירוץ אויף דעם איז זייער פשוט, די דין אז ער דארף נעמען א בתולה איז אן עשה, דא די אלמנה לא יקח, דאס איז א לאו. דאס הייסט באמת ווען איך זאג דיר זאלסטו וויסן דו ביסט אויכעט אסור אלס אלמנה, יא ביסט גערעכט טאקע דו האסט חתונה געהאט פאר דעם דו ביסט שוין נישט קיין בתולה ביסט anyways אסור צום כהן גדול, נאר זאלסט וויסן אלמנה לייגט מיר עס צו אז זאלסט וויסן עס איז אויך דא א לאו, גייסט באקומען מלקות. און אויב אזוי זאגט מיר די תורה א גרויסע חידוש, און פאר דעם פרעג איך דיר איין מינוט, דו ביסט געגאנגען מיט אזא פשטות, תורה זאגט מיר אלמנה מיינט עס יעדע סארט אלמנה, סיי מן האירוסין, נישואין, יא אלעס די זעלבע זאך. זאג איך דיר ניין, אפשר מיינט עס טאקע נאר מן הנישואין, ווייל ס'ליגט א מורא'דיגע חידוש אין דעם אז דו ביסט עובר אויף א לאו, דו גייסט יעצט באקומען מלקות, אבער מן האירוסין דאס נישט. און נאך מער איך וועל דיר צושטעלן צו תמר, אזוי ווי דארטן זעה איך אז ס'מיינט מן הנישואין, אפשר דא מיינט עס אויך נאר מן הנישואין. און אויף דעם זאגט ער ניין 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 ניין, מאך נישט דעם טעות, קא משמע לן זאלסטו וויסן ניין, ס'איז נישט אזוי, ווען איך רעד פון אלמנה רעד איך יעדע סארט אלמנה. נאר אויף דעם פרעגט די גמרא די גערעכטע טענה ואימא הכי נמי, דו זאגסט מיר קא משמע לן, ווי ווי נעמסטו דאס? וואס איז די ראיה דערצו? ואימא הכי נמי, אפשר טאקע, נאר אלמנה מן הנישואין, זי איז אסור, אבער מן האירוסין איז עס מותר. אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין, דומיא דגרושה, קוק הער וואס שטייט אין פסוק, תורה זאגט אונז דאך אלמנה וגרושה, אה דו לייגסט מיט די צוויי זאכן צוזאמען, מה גרושה מן הנישואין, מה גרושה בין מן הנישואין בין מן האירוסין, אף אלמנה בין מן האירוסין בין מן הנישואין. אזוי ווי ביי גרושה וואס דארט זעה איך נישט ערגעץ נאך א פסוק וואס איך קען נישט זאגן אה, גרושה מיינט נאר פון חתונה געהאט, נאר אוודאי גרושה מיינט דאך אייביג סיי חתונה געהאט און סיי מן האירוסין. און נאך מער ווי דאס כ'וועל אויפווייזן, ווייל דו זעסט דאך ביי די כהן הדיוט, ער האט נישט קיין פראבלעם מיט די בתולה חלק צו נישט בתולה חלק, ער מעג נעמען א פרוי וואס זי האט שוין געהאט א בעילה פון פארדעם, ווייל אלמנה מעג ער נעמען. דאס הייסט ווען די תורה זאגט אים זאלסטו וויסן, דו טארסט נישט נעמען א גרושה, מיינט די תורה צו זאגן גרושה, נישט חילוק ווי אזוי דו ביסט געווארן א גרושה. אויב אזוי דאס הייסט איך פארשטיי ביים כהן הדיוט, ביי אים איז אייביג אסור וועלכע סארט גרושה זאל נאר זיין. אויב אזוי זאג איך דיר זאלסטו וויסן, היות די תורה לייגט מיר עס ביידעס צוזאמען, און די תורה שרייבט מיר אלמנה וגרושה, און גרושה פארשטיי איך יעצט, מיינט בין מן האירוסין בין מן הנישואין, זאגט ער די זעלבע זאך איז אויך פאר די אלמנה, בין מן האירוסין, בין מן הנישואין, זאלסטו וויסן ביסט א אלמנה, יא דו ביסט אסור פארן כהן, איי איך האב נישט געהאט קיין בעילה, איך ווייס, איך ווייס דו קומסט נאר מן האירוסין, אבער למעשה דעם טיטל אלמנה האסטו, אויב זאלסטו וויסן ביסטו אסור צום כהן. האבן מיר געהאט אין די משנה די מחלוקת ולא ישא את הבוגרת. דאס הייסט האבן מיר געהאט ר' מאיר געזאגט זאלסטו וויסן בוגרת קומט נישט אין באטראכט פאר כהן גדול, רבי אלעזר מיט רבי שמעון געזאגט יא ס'נישט קיין שום פראבלעם. אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, תנו רבנן, לאמיר אביסל בעסער פארשטיין דא די מחלוקת. די תורה זאגט אונז והוא אשה בבתוליה יקח. אבער אונז ערקלער יעצט, ווען די תורה זאגט מיר היא והוא אשה בבתוליה יקח, וואס מיינט די תורה פונקטליך דא צו זאגן? איך פארשטיי די תורה געבט מיר אן עשה כאילו די תורה זאגט מיר, דו מאך זיכער דו האסט נישט קיין פרוי וואס זי האט שוין געהאט א בעילה צו א צווייטן פארדעם, fair enough. אבער איינער ביז וועלכע עידזש קען איך דא גיין? און אויף דעם קום איך דיר זאגן קוק אהער, פרט לבוגרת שכלו בתוליה דברי ר' מאיר, ר' מאיר זאגט קוק אהער, תורה פארלאנגט בבתוליה יקח, אין אנדערע ווערטער די מינוט וואס די פרוי האט שוין נישט הונדערט פראצענטיג די בתולים, פארוואס ווייל זי איז שוין געווארן עלטער, איר body האט זיך developed, און ממילא וואס יעצט געשען איז אביסל איז אוועק געגאנגען דא, נישט ווייל זי האט עפעס געטון, נאר פשוט naturally דאס געשעט. אויב זאלסטו וויסן זאגט ר' מאיר קענסטו נישט נעמען אזא סארט פרוי. רבי אלעזר ברבי שמעון מכשירים בבוגרת נישט קיין שום פראבלעם. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט במאי קמיפלגי. לאמיר אביסל בעסער פארשטיין וואס איז דא די מחלוקת. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, ר' מאיר סבר, ר' מאיר האלט, באמת די תורה וואלט געקענט שרייבן אנדערש דעם פסוק. די תורה וואלט געקענט שרייבן והוא אשה בתולה יקח. נאר היות די תורה שרייבט נישט אזא לשון, און וואלט ווען די תורה מיר יא געשריבן אזא לשון וואלט איך פארשטאנען, ווען די תורה זאגט מיר והוא אשה בתולה יקח זאגט מיר די תורה okay, ווילאנג ס'איז דא עפעס בתולים, אפילו מקצת בתולים משמע, ווילאנג ס'איז דא עפעס בתולים דא זאלסטו וויסן ס'איז אלעס פיין און וואויל. ווייל ווען איך כאפ אן בתולים, מיין איך נישט צו זאגן 100% אלעס אויסגעארבעט אויפן maximum, ניין ווילאנג ס'איז דא עפעס דא, און אוודאי ווען זי איז נאך אין א עידזש פון בגרות, אוודאי האט זי נאך, זי נאך נישט געהאט קיין בעילה, אבער אזוי זי איז האט נאך בתולים, מיינט דאס די תורה אויך. און פאר דעם זאגט ר' מאיר, ווען די תורה וואלט מיר געהאט געשריבן והוא אשה בתולה יקח, וואלט איך פארשטאנען אין יעדע מצב, אפילו בוגרת, יא ס'איז אלעס פיין. נאר למעשה די תורה טוישט דעם לשון, און די תורה שרייבט מיר בתוליה, זאג איך דיר, אה, די תורה וויל דיר עפעס צולייגן, און די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן, די בתולים מוז זיין 100% intact, 100% אויפן גרעסטן אופן. פרעג איך דיר ווען איז דאס? פארשטייט זיך, ווען זי איז א קטנה, ווען זי איז א נערה, דעמאלס געשעט עס, האב איך טאקע בתולים. און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, עד דאיכא כל הבתולים, ווילאנג איך האב אלעס, און דאס איז נאר אין א מצב פון קטנה אדער נערה, דעמאלס אוודאי קען א כהן גדול חתונה האבן מיט זי. אבער די מינוט וואס זי שטייט שוין מער נישט אין דעם מצב, ווייל פארוואס ווייל זי האט שוין אביסל פארלוירן, ווייל זי איז שוין געווארן א בוגרת, אויף איינמאל זאג איך דיר I'm sorry, אזא פרוי קענסטו נישט נעמען. איז לאמיר מינוט אריינקלערן א זייטיגע שאלה. די מינוט וואס איך ווייס יעצט א פרוי וואס האט עפעס א פגם אין איר בתולים, מען קען זי שוין נישט נעמען, אפילו ס'איז בכלל נישט געווען קיין בעילה דא, נאר פשוט זי איז געווארן עלטער, עפעס האט זיך געטוישט, זאלסטו וויסן קען מען זי שוין נישט נעמען. ווען איינער זאל נעמען אזא סארט מיידל, א קטנה א נערה, און ס'איז געווען א ביאה, נאר די גראדע די ביאה איז געווען שלא כדרכו פאר דעם האט עס נישט צובראכן די בתולים, וועל איך דיר פרעגן, וואס וועסטו האלטן אזא סארט פאל? לכאורה וועט יעדער איינער זאגן, קל וחומר, מה דאך א פרוי וואס מ'האט בכלל נישט בועל געווען, נאר עפעס פעלט, זאג איך דיר איין מינוט די כהן גדול קען זי נישט נעמען. א פרוי וואס האט שוין געוואוינט מיט א צווייטן מאן ס'איז געווען א בעילה, okay שלא כדרכה אבער ס'איז געווען א בעילה, ווי מ'זעט דאך, לגבי ערוות הייסט עס א בעילה, לגבי יבום הייסט עס א בעילה, אויב אזוי אוודאי און אוודאי אין אזא פאל הייסט עס איין מינוט, די פרוי איז שוין געוואוינט מיט א צווייטן, און אוודאי די סברא וואלט געזאגט זי איז אסור פאר כהן גדול. זאגט מיר די תורה זאגט ר' מאיר קוק איך ווייס דו וואלסט געוואלט מאכן אזא קל וחומר, אבער קוק אהער די תורה זאגט מיר יעצט אבער בבתוליה א עקסטערע בית, און מילא זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן איך וויל דיר מחדש זיין, איך וויל דיר נישט גיין די opposite direction ווי דו האסט געטראכט, דו מיט דיין אייגענע שכל וואלסטו געזאגט ווען איך זאל מאכן א ביאה שלא כדרכה מאכט דאס זי קאליע פאר די כהן גדול, שרייב איך דיר זאלסטו וויסן בבתוליה זאלסטו וויסן בכדרכה אין, שלא כדרכה לא, זאלסטו וויסן איך קום דיר געבן א היתר, הגם לגבי עידזש האב איך דיר מחמיר געווען אז דו כהן גדול קענסט נאר נעמען א פרוי ביז צו די עידזש פון בגרות, אבער ווען ס'קומט צו א פרוי וואס האט געהאט א בעילה וואס איז געווען שלא כדרכה, פארשטייט זיך אין די עידזש וואס דו מעגסט נעמען, זאלסטו וויסן די בעילה העט דיך גארנישט קאליע מאכן און דו כהן גדול קענסט זי ווייטער נעמען. און ממילא פארשטיי איך עס זייער גוט, פון איין זייט איז ער מחמיר אויפן עידזש, פון די אנדערע זייט א בעילה שלא כדרכה איז ער מתיר, פארשטיי איך יעצט די ערשטע שיטה. יעצט ורבי אלעזר ורבי שמעון סברי, זיי האבן געהאלטן בוגרת דאס איז נישט קיין שום פראבלעם. פרעג איך דיר פון ווי ווייסטו דאס? זאגט ער זייער פשוט, לאמיר נאכאמאל זען די זעלבע לימוד און איך לערן עס פארקערט. בתולה מיינט בתולה שלימה משמע. ווען די תורה וואלט מיר געזאגט והיא אשה בתולה יקח, וואלט איך פארשטאנען בתולה מיינט די תורה זאגט פארלאנגט די גאנצע זאך. און אויב אזוי די מינוט וואס זי האט נישט די גאנצע בתולה פארוואס ווייל ס'איז שוין צו אלט מיינט די תורה אז ס'איז אסור. נאר למעשה די תורה לייגט שרייבט מען נישט בתולה יקח, נאר די תורה שרייבט מען בתוליה. פארשטיי איך פון דעם אפילו מקצת בתולים זאלסטו וויסן אפילו איז נאר די מקצת בתולים אה ס'איז פיין. זי האט נאך נישט געוואוינט מיט א צווייטן ס'איז פיין. און אויב אזוי קען איך דיר זאגן קוק אהער אז זי איז okay, זי איז א בוגרת, יא דו קענסט זי נעמען. לאמיר יעצט טראכטן, ווען ס'איז שלא כדרכה קען איך יעצט מאכן א קל וחומר? ניין, ווייל בוגרת איז okay, ס'פעלט זי אביסל אין בתולים, נו, שטערט מיר נישט. עס קען זיין ווען ס'איז דא א ביאה שלא כדרכה, ווייס איך נישט, שטערט מיר יא, שטערט מיר נישט. און פאר דעם זאגט ער, אה, איך גיי אויך נוצן די ווערטער בבתוליה אדער כ'דאפלטע בית דארטן, די עקסטערע בית דארטן, זאגט ער זאלסטו וויסן, די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן, פון אליינס קענסטו נישט אויסארבעטן וואס די הלכה איז ווען ס'קומט צו א בעילה וואס איז געווען שלא כדרכה. און איך קען דיר זאגן איין מינוט, אפשר איז עס מותר אפשר איז אסור, ווייל למעשה מאכן דעם קל וחומר קען איך נישט מאכן. לפי רבי מאיר האב איך געמאכט א קל וחומר, ווייל איך האב פארשטאנען די מינוט קומסט אן צו בוגרת עידזש איז אלעס אסור, איז קל וחומר דאס איז אסור. זאג איך דיר ניין זאלסטו וויסן תורה קען מחדש זיין ס'איז מותר. נאר לפי אים, ס'איז דאך מותר. און אויב אזוי יעצט ווייס איך נישט וואס איז די הלכה מיט א ביאה שלא כדרכה. און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן קומט די תורה, און די תורה לייגט מיר צו בבתוליה עקסטער בית, עד שיהיו כל בתוליה קיימין, בין בכדרכה בין שלא כדרכה. זאלסטו וויסן, ס'גייט מיר נישט אן וואס פאר סארט ביאה ס'איז געווען, די מינוט ס'איז געווען דא עפעס א ביאה, און אפילו זי האט באמת די בתולים, ווייל די ביאה שלא כדרכה האט נישט אוועקגענומען די בתולים, דאס איז מיר א פראבלעם, ווייל די תורה שרייבט מיר צו א עקסטער בית. און מילא קומט אויס, פון איין זייט זענען זיי מחמיר, פון איין זייט זענען זיי מיקל. זענען מיקל אויפן עידזש און זאגן אה בוגרת נישט קיין שום פראבלעם. פון די אנדערע זייט איז ער מחמיר און זאגט אה אבער ס'איז געווען א ביאה, א שלא כדרכה ביאה, ניין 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 דאס הייסט א ביאה, פון דעם זאלסטו וויסן אז אזא סוף איז אסור פאר כהן גדול. און מילא קומט יעצט אויס, אונז האבן דא צוויי שיטות ר' מאיר מיט ר' אלעזר מיט ר' שמעון. ר' מאיר פון איין זייט איז ער מחמיר אויפן עידזש, ער זאגט נאר ביז בוגרת, ר' אלעזר מיט ר' שמעון זאגן ניין אפילו העכער איז אויך okay. פון די אנדערע זייט ר' מאיר איז מיקל אז א ביאה שלא כדרכה האט ער געהאלטן דאס איז פיין, כהן גדול קען נעמען אזא מיידל, מה שאין כן ר' אלעזר מיט ר' שמעון געהאלטן א ביאה שלא כדרכה דאס מאכט אלעס קאליע און זי קען שוין נישט חתונה האבן צו א כהן גדול.